Hi friends, I'm Juliet. Welcome to today's English lesson. En la anterior clase vimos acerca del sonido de la letra E, the letter E. Hoy vamos a ver acerca de los sonidos de la letra I, the letter I. Recuerden que tienen un material el cual pueden ir siguiendo al transcurrir la clase para que se vayan guiando de la pronunciación de cada una de las palabras que vamos a ver. Vamos allá. Muy bien, vamos a nombrar cada uno de los sonidos primero. Vamos a ver 6 sonidos básicos de la I. El primero, I. El segundo, I. El tercero, cuarto, quinto, I. Y sexto, ya. Muy bien, comencemos con el primero. I. In. Meeting. Chicken. This. Muy bien, vamos con el segundo sonido. I es el nombre de la letra I en inglés. I. Muy bien, vamos con las palabras. Yo. Hi. El nombre de esta academia es Hi. Time. Find. Kind. Eyes. Very good. Vamos con el tercer sonido. 30. Bird. Girl. Dirt. Very good. Let's keep going. Vamos con el cuarto sonido, el famoso schwa. Information. Family. Relation. Compatible. Possible. Muy bien. Vamos con el quinto sonido. I. Esta I es más larga. I. Mini. Taxi. Sushi. Elite. Ski. Muy bien. Ahora vamos con el último sonido. Ya. Behavior. Savior. Senior. Junior. Muy bien, acabamos de ver los 6 sonidos más usados de la letra I en inglés. Ahora vamos a repasar cada uno de estos sonidos con unas frases. Yo las digo y ustedes las repiten. Muy bien, yo digo la frase 2 veces y ustedes la repiten después de mí. Recordemos que las letras subrayadas en rojo son el sonido correspondiente al que estamos viendo. I.
In this meeting, we were praying, singing, and preaching. In this meeting, we were praying, singing, and preaching. Good job. Vamos con la segunda frase. It was time to find the kind price of the ice cream. It was time to find the kind price of the ice cream. Excellent. Vamos con la tercera. The girl watched the 33rd bird land in the dirt. The girl watched the 33rd bird land in the dirt. Muy bien. Vamos con la cuarta. The information about the family is compatible. The information about the family is compatible. Very good. Vamos con la quinta. The elite mini taxi took us to eat sushi and salami. The elite mini taxi took us to eat sushi and salami. Perfect. Y vamos with the last one, la última. Ya. The behavior of the senior was better than the behavior of the junior. The behavior of the senior was better than the behavior of the junior. Muy bien, excelente. Si ustedes quieren repasar más, pueden repetir el video. Y ahora, por último, vamos a ver la última frase en donde vemos casi todos estos sonidos en esta sola frase. Ahora repasemos. I, I, ya. Muy bien, vamos a leer la frase. The bird, aquí está el número 3, bird, find, número 2, a girl, número 3, with, número 1, its, número 1, family, número 4, family, their, número 4, behavior, número 6, is kind, número 2. Voy a leerla completa y luego ustedes la repiten. The bird find a girl with its family. Their behavior is kind. The bird find a girl with its family. Their behavior is kind. Muy bien. We have learned about the sounds of the letter I. Hemos aprendido acerca de los sonidos de la letra I. Espero que ustedes puedan repetir este video las veces que sean necesarias para que te familiarices con estos sonidos. La próxima clase vamos a ver los sonidos de la letra O. No te lo pierdas. Bye.